Haino hai ani bayap sungya bagi ang video ma tu bipika tu buna bu sungya puno tui ma phaipika tomung sitra tonglai mani nai begira di lukorok bahai nangjaba khebong ni video ani bayap song norok bong ni video nai bahai ma tongjak baikya ano please comment khai sahobai geradi jekhine khine chelarok ma hamyawan subjago buri rok bai buri rong ni tomung sitra tomung tongma hingkake borok wan sogia buri rok chelarong namang hamya wan sogo jekhine khine kok bo sawo chelarong ni bagai belai hamya video rok post khayo tamni bagai post khaijak lukurok norok kisa bujinai baidi hamya tawan sogi ani kok samano ani khani takhok tai bukhok jong obri rok mo samani nai nai gari tam anglai tongai kisa pono lase liya de obri rok bo khnadi khumbar bai langma norok lasi liya da komsi kom ano lasi apuno norok nini parani borono lasi sidi nongni video no nugai mukhang sokjak bai suka buri rok nongni dara tei chelarok konto hamya hamjago norok je somoyo video upload khairake chelarok tei uisa khairekake chelarong ni mang hamya norok no kaham phungna thang tinike chelarok saya hamjago live buri rok jekono kam khaika hangkake chelarok mang hamya manjago buri rok je somoyo samung sitra tango tomung sitra tongo hanjago sabo chelarok mang hangjago e video no chelarok da video viral khaikana chelarok kuno jibono e video no video viral khaya buri rok khut khayo mo borok bunyo phungna bagai buri rok sawan sok basidi